Ako nasakitan gyud ko kaayo. So dapat man ta move forward han. So atong hinanayon og dawat sakit man kay bawo ko sakitan gyud ka. Kamutan na to ha nga okay. So hi guys, good morning. So first day karon nga gikan mi nakauli og ospital. So karon nga buntag isayo ta og mata kay nang labata. So tanawa akong nilabhan. So na ato na nang gi-dryer so manang murag uga-uga na. Ay kasaba sa helicopter guys. So guys, karong adlaw ako yung gisugdan nga productive day. Sayo ko ning mata kay bisan man natay problema sa despite sa natabo nga nawala si baby, need yun nga mulihok ta kay dili pwede magluya-luya kay so daghan tang mga bayro nun kada buwan, bills, nga kuryente. So dapat gyud ta mo lihok, dili ta pwede og magbukmok kay nasakitan ta. So atong lingaw-lingawan atong kaugalingon para dili ta ma-depress. Ako nasakitan gyud ko kaayo, how much more nga si Queenie nga siya nagdala sa bata. So si Queenie sad sayo sa to ni mata kay naligo. Kay need niya magkuan sa iyahang perta murag perminti magwash mo tay kuan sa doktor. So mo rin human siya gligo tanawa na to asa siya dapit. And I'd give up forever to touch you. So guys, ato na siyang duolon. An? Uga? Ha? Wala, naginugto. Ang inuktok mo ka? Ha? Eh ba ako nasakitan ka? Pero saan man need man to dawaton ang kuan hitabo. Di man pwede og kanang mastaklan ta sa kabutang nga dili ta maglihok. So dapat man ta move forward han. So atong hinanayon og dawat sakit man kay bawo ko sakitan gid ka. Ug ako pod love kay bawo na pod ka nga gisakitan ko pero mas gisakitan gid ka kay ikaw may kadala sa bata. Pero di man pwede og kuan ingana na lang. Hinahini na tong dawaton. Ha? Ano ka ginuktok kay ma-depress niya ka niya. Pasin postpartum. Ha? Dapat kamutan na to ha nga okay. Had a chance to choose your name. And